tu amang sintu isi majuntak harap diambil ini narasikan tatakornya amang. Narasi liturgi ke-6 kemarin siapa? Diambil ke depan. Amang sintu apa sihaan ya? Mana orangnya? Narasi untuk para rak barita amang sintu ate sinabela tuinang boru purba. Puji-pujian tuh depan. Masih maju tak on? Masalah. Dipangi dorohan nami tu undangan nami tu kainan nama balu Tes satu asa rak menasida hudul di
wish you a Merry Christmas. You a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz
istirahat, marilah nolong di Tuhan Dia. Amin. Hamu huriani Tuhan, ulina itu tu di Bornginon, di namar punguhita di bagas joron la maka tidak kon huhuk makala sopa bahenan ni debata nagok halongangani. Di patupai bana haluau tamarhite parsuruna di anakna nasasadai ima Tuhan Yesus Kristus. Hupuji hami doho ale Jehoba sianasa rohanami naeng hupa jujur hami aka pambayanami nagok haulongami. Debata nasun badiai nungaro tuhita jolma nadang marumakon jolma nalea hatu tubunai mabuan sodang di debata napatiurhon rohata manada holongna. Ale Kristus sondang sian debata hujakon hami hosorang di rohanami asa sirang hami sian haolomon jala taruli di haluaon. Narodo hami mersinggang mersobatuho ali Yesus Kristus si palua marulupulup to dinami ala marhite hatu tubumi nunga songgop harajau mi di tonga-tonga ning ulunami dohot di huriamon. Huriani Tuhan, ulinai Bornginon, dinata pestahon hatu tubuh ni Kristus si paluai, ibana do panodang dihita, laho patiurhon sude akadalata, tu haluaon na pinarade na dihita, atong tapangiar ma sorata mamaritahon, naung bicar dihita panodangi. Marede mahita. Ima Kristus Tuhan. On ma partinada adihamu, poso-poso do dapotomuna nabi norhos peak di panggagatan. Haleluya, martangi yang mahita.
Alea manami amani Yesus Kristus Tuhan nami na tubuh di huta Betlehem saya pinuji magwarmu na badiai ala naung di hata di debatado tutu parhitean hata topan ni saluhut na dihasyanganon asa boni na olo tubu do hatai jalamar parbue muse miak na khusus jalan na arga na marga sian perak dot sere porlak hatubuan ni hau parbue na sumurung nabur manogot si pangalabohi udan si pagabe na niula sulu-sulu di naholom podang si dua baba dohot nanggar si gargari batu mamak atau hata dibetai memuan hamuna dohot parsauli saluhut na kinopan lumobi madihita jolma molo sirang sian hatai hasi sirang namate do hadirion ujol Diboto hamudo naboido anak di babiat na baru tubuh pinadomu di bagasan sada kuruk-kurungan rapdot anak ni biru-biru burju doi manang 3 bulan alai di sadatiki tarsunggul ma bakona na tarpodom nasai laon ima bako panoroni pitor di parsurage ma anak ni biru-birui dia do hatanai songon riko ni sinodang natiur jakonon ni mata songon riko ni suara nauli begeon ni pinggol tudo
tudos do tusi dorikot ni asesa ani dosa sian debata tu hati-hati ni jolma naserep marroha gijang ni roha do dapot di bakot tahian alai diajari asini roha do hita marserep ni roha. Adong do halak pardosa namar padaton hamubaon ni rohana namadok songonon sadok paubau kumarohaku olat nion alai dang adong tarida hai baruon namar hamubaoni gariada saitu naroado boha matutu parjadina ate Pitor masohot ro pangujunan dia kanaung paubahon rohana tarpatudos do guna ni pangujunan tu alogo namangulus hau mola todong alogo hau songo namangai donian idaon ai di pabulus sodo tu siamun dohot tu habirang alai nalam bagas do uratna masuk tu bagasat tano hinorhon nii jadi nang ro logo nyari gabe sai dapot sado osoponna na tau hanguluan na sian tanoi
alai molo so ditodong alugu hawi leap do urat nai gabe murah malos. Molo galak api sian naroko ima ragam-ragam dosa manang hajahaton di tonga-tonga ni hala Kristen ikon hehe dohuria dot akka partogina laho mangitopi. Nadapot di hala Kristen nasitong ima habengeton dot labas ni roha habengeton di sitaonon di pangalileon di pangujunan di hasusaan di parukilon labas ni roha maradopon portibion maradopon alok maradopon dongan saripe maradopon dongan saulaun.
kang bosi dia ma si idot tadi si didok rohamuna idot tadorisi na ginarahon na malamun si tutu pola gabi songon api sabing namai idaw ni alay tong doi bosi asa dia ma nanaing gobar honon ni dihita Kejadian 1 ayat 1 sampai 2. Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Bumi belum berbentuk dan kosong. Gelap gulita menutupi samudra raya dan roh Allah melayang-layang di atas permukaan air. Dan Allah menamai terang itu siang, dan gelap itu malam. Jadilah petang, dan jadilah pagi. Itulah hari pertama. Lalu Allah menamainya cakrawala. Itu langit jadilah petang dan jadilah pagi. Itulah hari yang kedua. Amin.
Kejadian 1 ayat 12 sampai 13. Tanah itu menumbuhkan tunas-tunas muda, segala tumbuh-tumbuhan yang berbiji dan segala pohon-pohonan yang berbuah yang berbiji. Allah melihat semuanya itu baik. Jadilah petang dan jadilah pagi, itulah hari yang ketiga. Amin. Allah menaruh semuanya itu di cakrawala untuk menerangi bumi dan untuk menguasai siang dan malam dan untuk memisahkan terang dari gelap. Allah melihat bahwa semuanya itu baik. Jadilah petang dan jadilah pagi, itulah hari keempat. Lalu Allah memberkati semuanya itu. Firman-Nya, berkembang biaklah dan bertambah banyaklah, serta penuhi air dalam laut, dan hendaklah burung-burung di bumi bertambah banyak. Jadilah petang dan jadilah pagi, itulah hari kelima. Amin. Allah menjadikan segala jenis binatang liar dan segala jenis ternak dan segala jenis binatang melata di muka bumi. Allah melihat semuanya itu baik. Kejadian 1 ayat 26. Berfirmanlah Allah, baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar dan rupa kita, supaya mereka berkuasa atas ikan-ikan di laut dan burung-burung di udara, dan atas ternak, dan atas segala seluruh bumi dan segala binatang merayap di bumi. Amin. Kejadian Cek. Di pasahat di batado tu jol mana tinopanai asa diulau sude akan napinati kornai sian si Adam dohot si Hawa do mula ni dosai songonido akaragam ni dosa ni jolma saunari ima na mangihur hagiot ni daging songo dia do dosai nasai terus menggugai rohani jolmai. Kejadian 6 ayat 5. Ketika dilihat Tuhan bahwa kejahatan manusia besar di bumi dan bahwa segala kecenderungan di hatinya selalu membuatkan kejahatan semata-mata. Roma 1 ayat 18. Sebab murka Allah nyata dari sorga atas segala kefasikan dan kelaliman manusia dengan menindas kebenaran dengan kelaliman. Roma 1 ayat 29 sampai 30. Penuh dengan rupa-rupa kelaliman, kejahatan, keserakahan dan kebusukan, penuh dengan dengki, pembunuhan, perselisihan dan tipu musyiat dan kefasikan. Mereka adalah pengumpat, pemfitnah, pembenci Allah, kurang ajar, congkak, sombong, pandai dalam kejahatan dan tidak taat kepada orang tua. Amin. Roma pasal 3 ayat 14 sampai dengan ayat yang ke-18. Mulut mereka penuh dengan sumpah serapah, kaki mereka cepat untuk menumpahkan darah. Keruntuhan dan kebinasaan mereka tinggalkan di jalan mereka, dan jalan damai tidak mereka kenal. Rasa takut kepada Allah tidak ada pada orang itu. Amin. Tangyang dohot angguk-angguk ni jolmai nungasahat tu debata. Ditangihon debata do akka pangidohan ni jolma namanol soli dosana dohot tau barohana. Asa mengulu di bagasan rohanai baru. Yehezkiel 18 ayat 21. Tetapi jikalau orang fasik bertobat dari segala dosa yang dilakukannya dan berpegang pada segala ketetapanku serta melakukan keadilan dan kebenaran, ia pasti hidup, ia tidak akan mati. Amin.
Yesaya 1 ayat 18. Marilah, baiklah kita berperkara, firman Tuhan. Sekalipun dosamu merah seperti kirmizi, akan menjadi putih seperti salju. Sekalipun berwarna merah seperti kain kesumba, akan menjadi putih seperti bulu domba. Amin. Yesaya 1 ayat 27. Sion akan kubebaskan dengan penghakiman yang adil, dan orang-orangnya yang bertobat akan kubebaskan dengan penghakiman tindakan yang benar. Amin. Ayat 16, basuhlah, bersihkanlah dirimu, jauhkanlah perbuatan-perbuatanmu yang jahat dari depan mataku. Berhentilah berbuat jahat. Amin. Nalau salpu do sude akka hapariron hasusaan dot habirniton marhite-hite barita sian akka panurirang ima nalau ro si palua jolma sian hagulapon lau tu hati uron nama boan pakrimon tungolu saleleng-lelengna. Yohanes 3 ayat 16. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga ia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Amin. Yesaya 60 ayat 1-2. Bangkitlah, menjadi teranglah, sebab terangmu datang, dan kemuliaan Tuhan terbit atasmu. Sebab sesungguhnya kegelapan menutupi bumi dan kekelaman menutupi bangsa-bangsa, tetapi terang Tuhan terbit atasmu dan kemuliaannya menjadi nyata atasmu. Yesaya 61 ayat 1. Roh Tuhan Allah ada padaku, oleh karena Tuhan telah mengurapi aku. Ia telah mengutus aku untuk menyampaikan kabar baik kepada orang-orang sengsara dan merawat orang-orang yang remuk hati, untuk memberitakan kebebasan kepada orang-orang tawanan dan kepada orang-orang yang terkurung kelepasan dari penjara. Yesaya 62 ayat 1-2. Bangkitlah, menjadi teranglah, sebab terangmu datang, dan kemuliaan Tuhan terbit atasmu. Sebab sesungguhnya kegelapan menutupi bumi, dan kekelaman menutupi bangsa-bangsa. Tetapi terang Tuhan terbit atasmu, dan kemuliaannya menjadi nyata atasmu. Yesaya 7 ayat 14. Sebab itu Tuhan sendirilah yang akan memberikan kepadamu suatu pertanda. Sesungguhnya seseorang perempuan muda mengandung dan akan melahirkan seorang anak laki-laki, dan ia akan menamakan dia Immanuel. Mika pasal 5 ayat 1 dan ayat 2. Tetapi engkau, hai Betlehem Efrata, hai yang terkecil dari antara kaum-kaum Yehuda, daripadamu akan bangkit bagiku seorang yang akan memerintah Israel, yang permulaannya sudah sejak purbakala, sejak dahulu kala. Sebab itu ia akan membiarkan mereka sampai waktu perempuan yang akan melahirkan telah melahirkan. Selebihnya dari saudara-saudaranya akan pulang kembali kepada Israel. Mika 5 ayat 3-4. Maka ia akan bertindak dan akan mengembalakan mereka dalam kekuatan Tuhan, dalam kemegahan nama Tuhan Allahnya. Mereka akan tinggal tetap, sebab sekarang ia menjadi besar sampai ke ujung bumi. Dan dia akan menjadi damai sejahtera apabila Asyur masuk ke negeri kita, dan apabila ia menginjakkan tanah kita. Maka kita akan membangkitkan melawan dia 7 gembala, bahkan 8 pemimpin manusia. Alai anggoho huta Bethlehem huta na meddo sian hodo hararoan ni sipaluai sorak tu portibion di barane pinahan nama seleado ho tubu alai rodo ho manopot hami pardusaon nama buan haluaun ni sadok portibion bangsa. Lukas 2 ayat 13-14. Dan tiba-tiba tampaklah bersama-sama dengan malaikat itu sejumlah besar bala tentara sorga yang memuji Allah, katanya, kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi, dan damai sejahtera di bumi di antara manusia yang Lukas 2 ayat 14. Asang abom ma di debata di gijang, dame ma di tanon,
dia kajolma halomoani. Debata parholong roha na somarujung holong na tujolma na tinop panay marede marsurak-surak mahita disude dengan ni basa-basanay. Jadi ademen ma upani hati goran jala makorhon hati goran ma hademahon dohot Alai akan marhaposan tu Jehovah maruli hagogon mar dapot-dapot gabe marhabab ni lali laho manaek mar lojongi nasida na aulo loja madalani nasida dang aulo made. Salmet 21 ayat 25. Saya marsi hoho marohamuna jala tubuh sude hamu akan manangi saya nama niop akapatiki jala diradoti ido na holong roha diahu alai dia holongi damangi do na holong rohana diahu ahu be holong do rohaku di ibana jala papataroku ma ahu tu ibana. Efesus 6 ayat 1 sampai 3. Hamu aka anak oloi hamu maaka natua-tua muna asa martua ho jalah leleng mangolu di tanon. 1 Tesalonika 5 ayat yang ke-16 sampai dengan 18. Bersukacitalah senantiasa, tetaplah berdoa, mengucap syukurlah dalam segala hal, sebab itulah yang dikehendaki Allah
Gemuruh menderu mengguncang hari-hariku, bergumpal awan gelap menutup surya, kilat dan petir saling, gelombang laut pun kian melangit bagaikan bahtera kehilangan nahkoda, bermain di gelora gelombang dunia, tiada haluan apalagi kepastian, tanpa pegangan dan kuasa untuk melawan, seperti jiwa raga yang tak bertuan. Kemanakah kau berjalan? Hanya harapan keantera hidupku. Tuhan, hutukkanlah kami do dengan ibasam. Tuhan di julum nasotama dosa alai rodoho manopot kami saluhutna na di bagasan hagulapon di bahin hodo kami anakmu isi doa Tuhan di julum rodoho mangalion haluaon ise dohami Tuhan di jelum dihaholongi hodo kami marhite anakmu Tuhan Yesus Tuhan ma roho Tuhan manopot kami.
memberikan pengharapan, sukacita, damai sejahtera, dan hidup yang kekal. Natal bukan sekedar menyanyikan lagu-lagu Natal. Natal bukan sekedar perayaan mewah dengan atraksi mewah atau pakaian mewah. Natal bukan itu maknanya. Tapi Natal kasih Allah yang datang dalam kesederhanaan di kandang domba kepada manusia agar manusia diselamatkan dan memperoleh hidup yang kekal. Marilah kita memaknai Natal di masa pandemi ini dengan hati yang tulus, sederhana, penuh kasih pada sesama, seperti kasih Yesus bagi kita, sahabatku.
starry night, the stars are brightly shining. It is the night of the dear Savior's birth. Long may the world in sin and error pining, till He appear and the soul felt its worth. The thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder break a new and glorious morn. For all your need, voices on high, divine, oh night, when Christ was born, oh night, divine, oh night, divine. Jong-jong mahita saluhut na mga Diyos, sorang liburgin na yun. On your knee, oh hear the angel voices, oh night, divine, oh night, when Christ was born, oh night, divine, oh night, divine. Tetap masih gak mas. Baris tetap. Tiok tangka mati bolin tenang sudah tangka sudah terkejang. Yesus Tuhan hari Dani Borinai Ujuro dinyalakan.
bate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Selamat hari Natal madihita saluhna. Mani nabuhi hita mamestahon berita hatwau dihita songon natapayutihut liturgi na perpudi sian horong ni si Lukas ido sada nama buan posni roha dihita di bagasan na mangulwon didok suru-suru anima tunasida unang mabiar hamu ay barita halalas ni roha gudang dohubuan tuhamuna inon di hutan ni si Daud si Paluai ima Kristus Tuhani ido barita nauli sian hatutubu ni Yesus barita halalas ni roha gudang idorana taida nakir rangkaian ni acarai dimulai nyanyian prosesi Gok Lasniroha. Gok Lasniroha dohita namar pestaon aka anggota punguan paduan suara getos ido dimulai dohot fotum ate unang mabirham aka anak berprestasi adonggo acara palasor rohana sidan non nak peso sudi dope boy sabor nginon sudi akan mabelu di huriata mulai mewakili aka nama balu yatim piatu karena berprestasi diuji punguan Getsemanion mabuan nasida tu Lasniroha marede manno kita dung siduk kamu majalo Lasniroha tonggo ede Lasniroha di patupai siete Lasmaroham tuhataro lau marjamita pe diajak kita marlasniroha hatuau do lasniroha do hatutubu ni Yesusi kaitanna tu temata di hadomuan tu ayat 2 domu dohita tu debatata hatu tubuh ni Yesusi padomu hok kita tu debata las B marohatta habisan nomor jamita di honota mamuse halalas ni roha gudang nahu baritaun artinya seluruh rangkaian acara kita ini mengajak kita untuk bersuka cita. Lausido nang nasinwarahon ni mulu dipilit punguan Getsemane tema ni pestaon saroha sapikiran mahamu ima di Filipi 2 ayat 2 asatu makas ujahama na saayati didok songonon gohi hamuma halalas nirohakon saroha sadama
parroha kamu sadama haholongamuna saroha sapikiran mahamu, sempurnakanlah sukacita. Udanggo nama bailas rohani si Paulus nakpe di penjara sosial alai saor nasida kompak nasida sada nasida ni ihot ni berita nauli ido namaniuk nasida dang alana sama status dang alana rap mamora manang rap pugus daw adong namora adong na pugus adong na marpangkat adong na somar pangkat alai saor nasida wingot saor muna alani barita nauli halas nirohakon di bagasan na gudang perdalanan ningulumuna di huriyai sempurnakanlah sukacitaku sehati sepikir sarohama mulo getsemane madok lahoma jabar honon ba may dokon tahari kotom ma hasadaun di bagasan dami makari kotom tugas ke depan ba mahita makari kotom hasadaun dan mungkin disudehi tabui sada ai hatabatak madok dakani simar 5 dakani simar 3 sirang dinapatuk sirang dumu dinapatuk dumu ini tahu adong go hal-hal nama baik kita sirang bakon adong go songon penginjil nabaru rotu halak batahidi dan apala takas dopedia tusi hatabatak longang ibadat tong mamereng hak pernah punau ni halak batahi dinaroi bana tu sada huta isambu akan tua-tua ibana dungi roh kada danak marmiami ai akan akon ni sedonin na misionarisi anak tadui napa berjudat toh dua HP marnu paunahon akada danaho manuk isi do gudang go manuk tadui napa pinahan isi do pinahatta doina kan sudita kebersamaan alai mangan manasida songoni udah to kalak batak kata saya perpudi doina mangan kan opo api magwarra iko jolo mangan do tamun jero ma penginjilon bisa no puasa nang mangan ripetta inna kan bareng duto dang duto pakai tatu sih jadi adong ko napatut sirang, adong napatut dung di bagasan hasadau. Puasa buhi hita marsada, ala sada do Tuhan. Mula di surat di Paulus tu si Efesus, Pak Efesus madok sada do Tuhan. Satu baptisan, satu iman, satu roh, satu pengharapan. Ido na mengikat hita di bagasan hasadau ni ala nong di bagasan hasadau kita totu disima hita makarit kotor dame ai dame do binuan ni Yesus na tuwi molo didok suruh-suruhan ni unang mabiar hamu ay barita halalas ni roha hubungan tuamu persaulian ni sa jadi hatu tubuh ni Yesus si mabuan persaulian
lasneroha. Dungi hatutubu ni Yesusi gabe hasangapon di debata digijam. Itu. Edeni suruh-suruhan. Hasangapon ma di debata digijam. Itanonaha. Dame ma di tanoon. Dia kajol mahalomuan. Ido intini natali. Marsangap debata mardame hita jolma. Mengulahon dameon disima hita jut mau molo si Paulus madok adong go solusi laho mangulah hasadauni di Filipi 2 bau nang biarong atong na mardikad-dikad ini bana mo siya diya tulu ate asabu isada saroha sa pikiran unang makarikad-dikad manang marhasa ngapon na rumar alay siya turuk ni rohamu nabi marajumihamu nungamuna sumurung siya dirimu na menganggap saudara itu teman itu sumurung unang rajumihamu ikor rajumamuna dongamuna sumurung siya durimuna jadi siya turuk ni rohamu asabui mardame di Tuhan Yesus padame hita padumu hita tu debata sian kerendahan hati di mulut aja haturus bidu duaon Filipi 2 ipat orang gue sih sungguh dia Tuhan Yesus nama narikon hade bataonna sumulukon rupani hatuban nagabe jolma ibana tung di rumah do dirina ada kerendahan hati jadi asa dapat saroha sapikirani sautullah dengang be disi na marhatadok hatadok detehe alai tanam ate hitanam deng merguru dok be alai di bagasan asabui rak marlas roa sudi ima adong akan apa roha patuturu diri di bagasan haserepon dang penonjol ape egois alai haserepon nama idura maban eksis punguan Getsemanion di bagasan lasne roha di tonga-tonga ni uriata bui mabai pesta na belga 2 hari 1 tahun nate 2 hari marulang tahun HP di masa Covid ayang mo siya mulodang dos roha wabay no niyate wabay no mangulah ni bui marnatal mo siya mabayan patarida holas ni rohata di panugun-ugun itu hata boy ta muncul hon hasadaun ni rohatai marhite-hite ibadah ta di pagi manang di siang selama tahun nanti di tonga-tonga ni nagudang menghimpit nagudang tekanan alanya kana masa di tonga-tonga ni Portugal alai toktong hita marlas ni roha jadi didorong las ni roha itu memang gugu Barita halala siniroha gudang do buat tuhamu persaulian ni sadok bangso metode lahu mengulahon naborat mamor sanaduk si Nehemia madok ketika mereka bermodalkan bukan nol Israel pulang dari pembuangan itu bukan nol modalnya minus gudang gope hita marmodal nol ate mamuka kaulota modal nol ala yang kupang seserar modal minus 70 tahun di pembuangan alai si Nehemia madok lasni rohado gugu Tuhan
Bado membangun, behado menguduti ngolon, membangun Israel yang sudah runtuh, membangun Jabuna, memikir hosi panganonna, menghadapi tantangan di dok si Nehemia. Ai lasni roha do gugu Tuhamu, lasni roha mida jahuba do gugu dia. Nehemia siap. Menuju panglasni rohai, berita halalasni roha gudang dohu buat Tuhamu. Di situ kita dimotivasi mempunyai kekuatan untuk bersatu, sehati, sepikir. Dan jadak pikiraku be, pikirata. Dan rohaku be, alai rohata. Ima mabai berhasil bunga. Nak petorok, songon uria Filipi, torok nasida. Huida saur muna binhan ni barita nauli. Gok lasnya rohaku. Di penjara piau, alai gok ras rohaku, ala sadadu hamu martangia. Sadadu hamu alani barita nauli. Barita nauli memotivasi hamu laho patupahon perpunguan munai. Dungi gok mak. Jadi gohe hamu mahalalas rohakon, sempurnakan sehati sepikir. Tidak anggo pahi itu liturgi nakinin sebetulnya nunga terjawab arti Natal ate doa kadetai nadi rangkai do dengan mai baik kairos ate kairos hidup mantap bukan itu. Ya lana odo pe kita marnatal ate. Iga rejata awam mengawali. Odo pe aka perliturgi perjulu di gerejata nakam tu altaron. Noputuni kairos dia haidang tapoto yete. Detuk so mantap ni juli nakani. Ya mata situ bingon burjuduk marao. Dukok nolas ni rohatan non. Tampil honon nai akaulote yete. Di bagasan las ni roha mahita saduhu na mabualas ni roh persaoran di Getsemanion ama ina roh di akap asahat wau nabi nuan ni Jesus berita halalas ni roh gudang ima pasong kopom di tonga-tonga ni pernguluan ni punguanon asa saya saroha sa pikiran sapak kilalan nasida hut makarikoton hasadau di bagasan dame tuk pahomu manasida mardame sonang merlas niroha jupang nasida persaulian sian hatu tubuh mia le Jesus ditongan yung laon na si Ganupari, ditongan ni keluarga, nang ditongan ni pernguluan na. Supaswak ka ulaw ni panitia na mabadenggan ulaw non, songoni baran pengurusarian, rodi na mangulus osa. Pahin na sida Tuhan ay dalam nasida dui marningot hatam akka namanugihot torok halak tuhasut gegoran marsinodak sugut songo pitang petubuum makalas niroha nagabi bintang las niroha di nasida tu akatik kinanangko talas marohannya kainanami namabalu na jinong nasida songoni akka yatim piatu rodi akka na berprestasi ditongan ni huriam asa marhite pesta Natal na pinatupani paduan suara Getsemanion taruli nang nasida di lasni roha sian persaulian ala ni hatutu bumi maulia tema di Tuhan tegasan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan. Amin.
Marade mahita edeta halalas ni roha gudang laos tapapunguma peliata. Boido keluarga mewakilkan. Inang dari mana? Yatim piatu Seba Pasaribu, Olivia Pasaribu, Cynthia Pasaribu, Lasmaroha Boreja Guguk. Adong donaro. Terus Johai memuse anak berprestasi sian paduan suara gat semane Ramati Jolo Hana Desiana Sri Rejeki ada 3 orang. Kami panggilkan juga koster gereja 2 orang. Silakan Pak Ade, Pak Gagan. Itu amang situasi nabela tidak jalanmu maata. Iya, dengan mengurangi tidak rasa tidak hormat. Supaya kami mas kalian amang pendeta nami di son, do inang pendeta, lapas satu tong lasi rohan nami itu hamu. Itu ngotong marahamu. Bulu boy do inang bodo mundur mang na ijolo mamang teh ijolo inang. Ijolo mamang do inang imang pendeta. Ya sila mang. Sun mamang. Inang pendeta sun depan aja inang. Maulata marituhata, maulata nang dipersaurata dia bason, dada holat tu paduan suara ket semane, kemani Natal namar saringar di Warginon, ima Filipi 2 ayat 2, hendaklah engkau sehat sepikir dalam Tuhan, sarwasa pikiran mahamu, asa bui dapat sona dokon yang pardita nakingan, sarwasa pikiran na perjolo resek maima marsilub batalo molo dangolo talo mustahil bisa tercapai. Memang namaul do mangulah talo ala ego makuling masegogo
Laos diperalat simbolis. Alani memang kita harus mampu menerima kuasa, buat kuasa dari Allah dalam kuasa rohnya, asabui kita talu tuak kadongata. Imana marsari ngarnuaeng, dihamu pada nami. Alanai pasahat to silas ni roh mahami, tudongan na holong ya ami do tuluan nami. Amak pada nami, baik kamu ma edeta nomor 475. Marede Mahita nomor 605 Los Jongjong Mahita saduhutna. Yesus
ni Tuhatta nunga tapai hutihu barita masa taringot Tuhatu tubuh ni Yesus Kristus si paluai suaksongoni nang hata ni debata jamita di perpungata budarion tatiuk mahatanai nalau pabor hatok kita menguduti perngoluotta. Marhite aka suru-suruan ni debata dibaritahon do paboa ay naong tubo do ni hamu sabor nginon di hutan ni si Daud si paluai ima Kristus tuhatai dibaheni las marohata Wido tutu atong di bagasan nasa serep ni rohatta dia dopan ni debata tapasahat dirita keluargatta tuibana sai marsihohok mahita maradop perdebata si palua hitai Martang yang mahita pasahat pelean na tapapungon tuadopan ni debata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhus si lehon-lehon na denggan do na saulibasa na mauliutus. Upasatami masyan na nilihom mi tuhami pelean nami tuho. Sajalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asaho parhasia kami pelianon pati buluh karajaomu di tonga-tonga ni huriam do di Portibio buhai marohanami marhite-hite todip asalamu tadami godang ni silehon-lehon mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rak mahita mangido marhite tangyang hatopatai. Alia manami na di Banua Gijang. Saya pinurbadia maku. Saya Romar. Saya sauk malomoni roham di Banua Tongos. Leon matuhami sadarion ang uluasi. Saya samarusa nami songopanesa nami di dosa ni dongan namar. Muna kami to gihot tu pangunjungan. Palua mah. Ay woro na punah rajao dota roda sangapan sa di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasor on madamena tu todim.
Selamat Advent Natal Madihita Saluhna. Pinasa ma Tuhamu panitia Musa. Sidono nami upasatay ma mauliate godang tuhita saluhuna di na mendukung biar dalam bentuk doa pemikiran langsung ni akka donatur asa boy dipatupahami panitia dohonon nami ma mauliate godang tuhamuna amanami dot inanami langsung ni sude akayanakon nami di na mabantu boy terlaksana natalon apala di bagasan Borginon. So ini majolo hata sambutan sian hami panitia, Tuhan memberkati. Amin. Tepuk tangan buat Abang Silaban, Ketua Panitia Natal Paduan Suara Getsemani tahun 2021. Bah, sono terbigi sablon. Tepuk tangan sablon. Anak-anak. Baik, selanjutnya simpel padat mau lihat teh partikan di peserta matu Ketua BPH Amang S Tinjak tonggokan tengon martabak kita batu sepah Salam. Selamat Hari Natal Madihita Sasudena. Na perjuluh na hormati kami amang nguluan amang pendeta Hotman Sinangonsong songoni nang inang fungsionaris pendeta inang Mary Burustanggang mau lihat mah amang di pasatami tuhamuna ala boy merdalan sudah acara tahun do di jauh-jauh nami soon nabasahatan permantuan di Paduan Suara Getsemani di Bagasan Borginon tanggi amat itu marhite pesan Natal nong pinasa muna boy makorhon akah sadaun rohai husna di keluarga besar Paduan Suara Getsemani. Tuhan memberkati amang. Jadi songonima selanjutnya dihamu akka udangon nami tekas di udak kami
Sudah akka perwakilan san kategorial soalnya nang seksi iya naking songon tu akka anak kota na berprestasi, anak yatim piatu, akka inang nama balu. Jadi mulai ate mah hamisan pengurus harian nih Punguan Paduan Suara Getsemane madok mulai ate godang. Jadi silonon nami hamisan BPH mulai ate godang mamang di sudi akka pabenam muna ra mulau disepakati hamisan padua sayang gia matang yang berstangnya kita tu akhirnya mengingut bu tabain lam denggan disadani rohata dihuriatta hage becakung. Jadi songon donokku dihita jelas bo nuaing songon tema dan subtema nong di bahan Getsemane marhite isadani roha di bagasan dame ima tutuna tapake di huriatta cakungon asalam belga sada rohatta di bagasan dame lahima rana budi pasatami manginang nahurang lobi di pesta Natalon hita marsi maapan akan nahurang lobi di pelaksanaan akka Natal na pinatupani panitia kabar purima songoninang tuamu amanami panitia kuber kami denggado sudah berdana punguat tahun Paduan Suara Getsemane dalam pelenggaraan di Natalon mau lihat ma di tabai tuam ma akka bisuk do gogo do akka senamot tu akarina mangiut asa tongbo patu tanah lebih denggan tu akarina mangiut ima songondongan nami itu panitia termasuk di hamuna akka yanakon nami inang nami nama kobesi demi dengganna acara Natal Paduan Suara Getsemane mulai tegoreng wasata minang Tuhan memberkati kita semua imarana boy di pasat kami songon san hamison sebagai BPH Paduan Suara Getsemane. Selamat Natal kita untuk kita semua. Selanjutnya ya namang ihu mamusia mang dipangido kami mah madohata sian mewakili undangan nami amang hutapea na mewakili lansia usian week Bethlehem tamang tuamang hutapea na mga letiki di bagasan tikyon. Sebelah sini mana tepuk tangannya? Kalau mas, ayo tepuk tangan. Shalom. Horas marihita saluhuna sudena. Selamat Natal marihita sude na bungudi huriaon. Na pinarsangapan amang padita Hotman Simanguncong STH na pinarsangapan inang pendeta Mary Borusitangga di asido hot holong ni rohana palwasok kita bui mengadakan acara Natal ima di Tikyon sian Paduan Suara Getsemane cukup sukses do molo hua mati hami sude acaron terapresiasi do sude yatim piatu nama balu do sude anak-anak na berprestasi hona parrohaho do sude nasi dibagi berdoa dulu nasi dibagi berdoa dulu kami songon nasi dibagi berdoa dulu mewakili jongjong nison mengamati ima Paduan Suara Getsemane
sayang gia matok tong di laut Tuhata di paduan suara Getsemanion berjalan dengan sukses, lancar seterusnya mengadakan seperti ini untuk tahun depan. Kami sungguh salut melihat Getsemani sukses. Takas tuh wa mati hai sudena mau lihat matutu di sude hamu mulai sian ketua amang sitijak dot amang silaban do sudema na terlibat melaksanakan acara natolon. Sungguh luar biasa. Wa mati kami mau lihat madi Tuhata. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Berdoa dulu baru bagi nasi. Ya, mau lihatin ya Bang Mustafa ya, martabak kita boleh mantap ya, ayo semua. Maaf kepada Inang, berdoa dulu Inang baru bagi nasi. Ya, baik. Dipanggil kami mewakili Parhalado. Madohata mewakili Parhalado. Tapahoho misautik. Tapahoho misautik. Tepuk tangan buat Inang Mary. Mau lihat mari Tuhata para Getsemani bersama dengan semua keluarga. Jadi sian Parhalado ni Huriata HKBP Resort Cakung dohonon nami ma Tuhamu amanginang keluarga besar paduan suara Getsemani. Selamat Advent Natal Madihita Saluna. Jadi dang pola gajang sidonon nami di Lasni Rohata di Bagasan Bornginon di namar Lasni Rohahita Makalason Ari hatu tubuh ni Tuhata di situasi manang suasana Advent di nama ima-ima hita managam haroroni sipaluaina padua halihon toktongma rade rohata jalagalak palitota nangpe maragam akahamaolon nata adopi di tonga-tonga ni parngoluon siganupari jala hati dakonota matutu toktong di tonga-tonga ni parngoluota tarlumobi di parsauran di Huria HKBP Cakung marhite paduan suara Getsemani semakin berkarya dan giat selalu di dalam pekerjaan Tuhan di tengah-tengah gereja HKBP Cakung. Jala sudema hita di Bagasan, hahipason dohot di Bagasan Lasni Roha, manal puhon tahun 2020 sadaon, jala majakon tahun 2022 di Bagasan Pakirimo kita pataruon ni Tuhata hita majakon tahun parasi ni rohaoni. Tuhata ma nama masu-masu hita salhutna songonima sian Parhalado ni Huriata HKBP Resort Cakung pinasaat mapuse tu panitia alai adong dison kacamata daku foto kacamata nise sotung lupa mau lihat Nang mau lihat. Terima kasih buat Inang Pendeta Mary. Ya. Nah, ya. Oke.